Helo! Fi Miss Davies fydd eich athrawes newydd ac rydw i yn edrych ymlaen yn arw i gwrdd â chi ac i ddysgu chi blwyddyn nesaf. Nawr, mae'n amser i chi ddod i adnabod fi ychydig mwy. Rydw i'n ffrindiau mawr gyda phawb yn yr ysgol, ond mae gen i ffrindiau arbennig, sef Miss Thomas a Misus Davies blwyddyn 6. Rydyn ni wedi adnabod ein gilydd am amser hir iawn. Fel yr ydych chi'n gallu gweld, rydyn ni'n mwynhau gwisgo i fyny. Rydw i a Miss Thomas wedi cerdded marathon gyda'n gilydd, dros 26 milltir, i godi arian ar gyfer Macmillan. Rydw i a Misus Davies yn chwarae pêl feddal gyda'n gilydd. Rydyn ni'n cael llawer o hwyl ysbri gyda'r tîm. Nawr te, ychydig am fy nheulu. Cefais i godi ar fferm mewn pentre bach o'r enw Nant y Caws. Mae gen i deulu mawr, chwech brawd mawr ac hefyd un chwaer. Deg ohonom i gyd. Doedd hi byth yn dawel yn ein tŷ ni. Rydw i a fy chwaer mawr Elin yn ffrindiau agos. Erbyn hyn, Rydw i'n fodryb yn anti i lawer iawn iawn o blant. Dad yw fy arwr. Mae e'n berson mor arbennig, mae e'n werth y byd i gyd yn grwn. Mae gen i ddau gi, un sy'n byw yng Nghaerdydd ac un sydd yn byw adref yn Nant y Caws. Billy sydd yn byw yng Nghaerdydd. Mae hi'n hyfryd, ond weithiau'n ddrygionus. Mae Swti yn gi bach annwyl iawn ac yn dilyn fi bob man pan dwi'n mynd adref i Nant y Caws. Roedd e hyd yn oed wedi neidio mewn i bŵt fy nghar. Rydw i'n hoff iawn o deithio ar draws y byd. Dyma fy nhraed yng Nghanada, gwlad prydferth iawn. Rydw i wedi bod i Awstralia a Seland Newydd gyda Misus Davies ac wedi cwrdd â ambell i gangarŵ. Bues i ym Mhrag gyda Miss Thomas a mwynhau hufen iâ enfawr. Rydyn ni hefyd wedi mwynhau trip i'r Amerig gyda'n gilydd. Roedd e'n wych. Rydw i, Miss Thomas a Misus Davies wedi hyd yn oed bod ar wyliau ble roedd rhaid i ni taflu tomatos ar bawb. Roedd e'n llawer o hwyl ond roeddwn i'n falch iawn o gael bath. Rydw i wedi cael cyfle i ddal crocodeil bach iawn. Ond fy hoff anifail yn y byd yw'r koala bach annwyl. O, roeddwn i wrth fy modd yn rhoi cwtsh iddo. Rydw i'n hoffi bob math o fwyd ond wir yn mwynhau bwyta sushi. Mm mm. Blas y grawn win yn gryf yn y gwin a chwmni'n dda. Rydw i'n caru cefnogi ein gwlad yn y rygbi a'r pêl-droed. Come on Cymru! Fy hoff gantores yw Dolly Parton o'r Amerig. Cos da ni gyd yn rhedeg fel rhyw lygod mawr os gen ti hanner Fy hoff gân Cymraeg yw Sebona Fi gan Yws Gwynedd. Poeni pawb ond brif yn y pen draw ydyn ni. Rydw i'n hoffi meddwl fy mod yn gallu chwarae yr iwcaleli. Mae'n wlad i mi ac mae'n wlad i tithau, o gopa'r Wyddfa i lawr i'w thraethau, o'r de i'r gogledd, o Fôn i Fyrnwy. Mae'r wlad hon yn eiddo i ti a mi. Oh yeah! Felly, da ia, rydw i'n edrych ymlaen yn arw i ddysgu chi ac i ddod i nabod bob un. Tan hynny, hwyl fawr.